Bolehlah kita pulang awal ya. Gimana nih Pak Man? Ini si Wah, ombaknya besar banget nih. Guys, sekitar 4 sampai 6 meter. Goyangannya terasa banget nih di dalam kapal. nantilah terakhir dulu kita kelarinnya enggak? Kita kelarin kerjaan kita dulu Pak Man, gimana? Hah? Ya. Don, Tamunya bakal rame juga hari ini. punya Punya BST semua. punya BSD kamu gimana? Gak bakalan mabuk.